សួស្តីស្វាគមន៍មកកាន់វីដេអូរបស់ខ្ញុំថ្ងៃនេះខ្ញុំនឹងនាំអ្នកនរគ្នាទៅដល់លោកនៅកម្មវិធីមួយដែលយើងសម្រាប់ជាកម្មវិធីដល់លោករបស់ខ្មែរយើងសម្រាប់ប្រលុយលើទូរស័ព្ទដៃដែលមានភាពងាយស្រួលអត់មានអីពិបាកទេយើងអាចដកលុយបានជាមួយនឹង Win ជាមួយនឹង ABA ហើយជាមួយនឹង Estrada ទៀតណាកម្មវិធីនេះបង្កើតឡើងដោយកូនខ្មែរយើងទេហើយវាមានភាពងាយស្រួលក្នុងការលេងហើយយើងអាចយកវីដេអូពី YouTube មកផុសឬក៏ប៊ូសនៅក្នុង page របស់យើងគឺទទួលបានអត់មានជាប់ copy right អីទេគឺយើងអាចរលុយបានធម្មតាណាតោះឥឡូវកុំឲ្យខាត់ពេលយូរយើងទៅមើលវីដេអូរបស់ខ្ញុំបងប្អូនគ្នាឥឡូវយើងអាចចូលក្នុង Play Store ឬក៏ App Store ដែលយើងប្រើ iOS បើតែបើអ្នកប្រើ Android សូមចូលទៅកាន់ App Store អូទៅកាន់ Play Store នេះចុចទៅលើកន្លែង Play Store មកយើងកម្មវិធីនេះគឺមានឈ្មោះថា Bycon ណា Bycon ដែលបង្កើតឡើងដោយកូនខ្មែរយើងនៅខេត្តកំពង់ធំដែលគាត់បង្កើតឡើងហើយកម្មវិធីនេះគឺសប្ដាហ៍គឺមានអ្នកលេងច្រើនហើយនិយាយទៅគេរលុយបានច្រើនណាពីកម្មវិធី Bycon នឹងឥឡូវតោះកុំឲ្យខាត់ពេលយូរខ្ញុំបង្ហាញដល់គ្នាយើងអាចសរសេរពាក្យ Bycon នឹងមកគឺ BAYCON ណា Bycon ហើយបន្តមកយើងចុចលើវាមកហើយបន្តមកយើងយកចុចខ្លាច់ពាក្យ install មកការ download នេះអាស្រ័យលើ internet របស់យើងដែរបើសិន internet ដើរលឿនគឺយើង download តាម play ទេឥឡូវយើងពេញហើយបាទរងចាំតិចពេលវាពេញហើយយើងចុចកន្លែង open ណាឥឡូវវាយក open មកអូខេវានឹងចេញកម្មវិធីនឹងហើយបន្តមកទៀតវាកន្លែងនេះគឺគាត់យើងមានពាក្យ phone ហើយ password នេះបើសិនយើងបង្កើតហើយយើងអាចចូលលេខទូរស័ព្ទនៅកន្លែងនេះមកហើយកន្លែងនេះគេដាក់ password មកគឺយើង login ទៅវាចូលណាប៉ុន្តែបើយើងបង្កើតថ្មីឥឡូវខ្ញុំបង្ហាញពីរបៀបបង្កើតថ្មីយើងចូលកន្លែង new account ហ្នឹងណា new account ហ្នឹងមកយើងអានេះគឺយើងសម្រាប់យើងបង្កើតថ្មីណាយើងអាចបញ្ចូលរីកូដហ្នឹងគឺផាត់លេខកូដដែលគេណែនាំណាបើថាយើងអត់មានណែនាំទេគឺយើងអាចបង្កើតបានទេដូចណាតែយើងមានលេខកូដណែនាំមកលើអ្នកទាំងអស់គ្នាយកលេខកូដរបស់ខ្ញុំទៅគឺ17 56 22ហើយលេខកូដហ្នឹងគឺនៅក្នុងថ្ងៃនេះគឺ282ដូចថា282ហ្នឹងគឺដូចជារឿងរាល់ថ្ងៃណាអានេះគឺសម្រាប់ថ្ងៃនេះគឺ282ប៉ុន្តែសម្រាប់ថ្ងៃស្អែកអា282ហ្នឹងដូចម្ដងទៀតណាលេខកូដនេះដូចរាល់ថ្ងៃប៉ុន្តែលេខកូដ75622ហ្នឹងគឺលេខកូដហ្នឹងគឺអត់មានដូចទេហើយមួយទៀតអ្នកទាំងអស់គ្នាអាចចុចទៅលើលេខមួយទៀតក៏បានដែរ21 57 02 692តែលេខនេះក៏ជាលេខនេះលេខនេះក៏ជាលេខណែនាំមកខ្ញុំមួយទៀតដែរបងប្អូនអាចចូលទៅហើយបន្តមកយើងជួបពាក្យ create account នេះ create account ហ្នឹងមកអូខេ create account បាទបានអញ្ចឹងហើយយើងចូលទៅក្នុងណាcon ហើយគឺយើងអាចចុចពាក្យ add friend ក្លែង add friend ហ្នឹងគឺយើងអាច add friend មកហើយបន្តមកអាក្លែង add friend ហ្នឹងគឺយើងអាចសន្ទុះដោយក្លែងជាពេលដែលជា sponsor ហ្នឹងយើងចុច friend វាមកហើយបន្តមកយើងចុចមកក្លែង create 3 ក្រុមនេះណាក្លែង create 3 ក្រុមដើម្បីបង្កើត create account មកយើងយើងចុចមកយើងនឹងឃើញនេះលេខកូដរបស់យើងគឺ 22-0955 ហើយលេខកូដនៅក្នុងដោយយើងថ្ងៃនេះគឺ648តែចា648នេះគឺលេខកូដនឹងផ្លាស់ប្ដូររាល់ថ្ងៃហើយអ្នកនរគ្នាអាចយកលេខកូដរបស់អ្នកនរគ្នានឹងតំណាងមធ្យមរបស់យើងឲ្យគាត់ធ្វើទៅហើយយើងទទួលបានភាគរយពីក្រុមហ៊ុនណាហើយបើសិនជាអ្នកដែលគេអាប់ក្រេដអខោន business របស់គេនឹងគឺយើងទទួលបាន20ដុល្លារអ្នកដែលគេ upgrade account business នេះគឺតម្លៃរបស់វាគឺដូចជា$45ណាហើយយើងទទួលបាន account មកយើងរួចលុយ2ដង2/2ហើយនឹងបាន account page business មួយសម្រាប់យើងឌូគឺយើងរួចលុយបានមានទាំងឯងស្រួល
Đó là dân chung một cái này dân một cái rốn dân chung lại xịt thinh lại cầu chạm nữa thì chơi lại xịt thinh mó và cái này cứ chỉ một bao dân nữa trong cái pi sôm buồn hạt ram này cứ dân cái này nhà một thầy mui hàm pel sôm pi này cái lịch của đây nhung điện lịch của bọc nhung đây điện thoại nhà bạn chơi nhà em nữa dân mạch chơi việt đấy cái này nó cứ dân tụ việt chơi hay hay cái này một cái này ad cái này ba mươi đúng không ad nữa thầy pi này giờ anh đôi chung một ban nhỉ đã mua dương chỉ khmer các bạn ông lê các bạn này nè rồi cái đạn đấy các bạn này anh dương nhưng đại khmer các bạn là lớn chúng đại thà đại đa ra chưa đấy đó khi chụp cái xe rồi chỉ cắt sạch vì chân đại ra lại nén hơi lại nén khi dương đại lịch thu sập đại lịch thu sập bỏ dương món lịch thu sập của man được man đã món hay lại nén dương đại email email bỏ dương của man thì đã món cái này nick password change password đấy những ai đã password của mỗi tuần đấy hiện đã thì mạnh đã tới ai đặt thành cái trong lần bao nhiêu thì đã lấy từ sau bao nhiêu đã xây đã mò đấy có tiền trăm ở mỗi những lần hay những chuyện sale đó hay mình ta mình tiếp change hình nhé hình nhé lấy đấy cứ dừng đã bốn tuần người trái trăm được hiện đấy bây giờ dừng nhà xây nhà lùi nhà ấy được cứ dừng tê lùi tới cứ dừng tới trăm được hàng chục pin an ninh đấy việc sản khăn đấy, hay cái lấy order này cứ dương, cứ paid và dương đấy, dương miền là bởi dương pro đã pro mỏng mèo nó, bởi dương sale đã sale mất anh chị phải sale quá, hay một cái lấy này cứ no đấy, no nên cứ dương xong cho chị phải vô yes này, làm bay, những cho yes nên cứ làm bay vì để cái trend mà dương dương up mạnh cúi confirm đấy cứ về ô tô dương sai cứ khai chụp ảnh hoa dương ấy sẽ sale nó à lấy chiếc máy con dương ngồi bàn này nhé hay cái này dương chơi một cái ba mươi hoa dương máu dương anh alo về máu dương anh chưa rút đã dương đấy là alo thì máu dương chưa rút máu thằng này nhung chưa rút nhung đã nhớ thằng đấy nhưng mà chụp sale như máu anh ấy giải đồ bàn này, giải đồ bàn đấy, hay lên một lên nhà lượm tiền lượm đấy, cứ chia, thôi, chẳng biết chơi thì, lên này cứ chỉ lên nhà cover bao nhiêu, những anh đạo việt bán và tay cover nó cứ dương đã, xong đã rút na để việt tôi nạp dương á, không mà màn thế, cứ rút lên tôi, thằng này không đã xây cái bán này hiện tại dương á. Là chúng đã rút mình ta ok như cho tiện ni mó những ai đâu bàn đấy hay cái bệnh nick cover và những bạn cover và đằng này nó ngay chọc hay dân được bàn là khôn như mùi bàn và tiếp lời này ok học quân trái này mình có thêm một hai bị được biệt này cả họ phí tổ hành đừng biệt mấy ca rồi ta đừng lột rồi mấy nhá cũng chắc là các thứ này để chú chỉ subscribe hay nâng bản thân chỉ để thoát khỏi bên chân bị tổn bằng nhóm để thoát khỏi ách chế dễ tới bản thân này trong lui được không tăng thu sắp đây được không được nhầm phơi được nướng để thoát khỏi comment bị ok nó trong tới làm vậy mà biết tên hay